Alhamdulillahilladzi hadana bil Qur'anil karim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Al-Mukarram wal Mu'adzam Pakisah guru-guruan Pulang Sadayana Pak Haji Hamzah Fauzi, Pak Haji Kiai Haji Suri Usman, serta Ustaz Ahib dan seluruh Dewan Guru, Jamaah, Majlis Taklim, Anwarul Hidayah, Babakan, Cikes, Patiyah, Sami, Sadayana, nantiasa kenging promalit kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah tadi bulan sendiri pengawasan disampaikan ke guru-guru Pak Hamzah tadi pengawas kami yang penting kaitan sareng akhlak guru. Pak Haji Suri Usman tadi pas pengawasan kitab Syu'abul Iman wabil Tuqiyah. Mudah-mudahan sadayana wasilah kaos tadi paparin kekuatan iman Islam bulan biasa ningkatkeun akhlak bulan ka Allah, akhlak bulan di agama. Ayeuna beribados di papancenan kanggo ngaoskeun kadarna tafsir Al-Qur'an. Ieu kana waktos siang. Mudah-mudahan kalau akan ngantuk, ibu sadayana, para bapak, mau tafsir ya, insya Allah bulan hanya ringkasan, ngaoskeun tafsir surat Al-Fatihah. Karena Al-Fatihah dia bagian ayat Al-Quran yang paling pokok. Al-Quran paling dasar bikin peringkatan budaya Quran utamina dina ibadah sholat Quran. Karena Al-Fatihah min arkanis sholat bagian dina rukun sholat yang paling pokok badanian. Maka ukuran kesempurnaan sholat seseorang kurang sadayana kita diukur dari sisi bacaan surat Al-Fatihah. Status jalmi anu mampu baca Fatihah dina sholat telah disebut qori. Jadi ada perbedaan pandangan ulama. Upami qori dina sholat cukup imam anu pinter fasih membaca Fatihah terus disebut qori. Tapi qori ada kebiasaan jalmi anu mampu bisa baca Al-Quran. Tapi khusus dina sholat jalmi anu betul-betul bagus maos Fatihahna dina sholat maka disebut dia sebagai qori dan dia berhak menjadi imam sholat. Bapak Ibu para jamaah sadaya, secara singkat saya jangan komentar karena makna surat Al-Fatihah dipayun urang sekedik mengenal nami surat Al-Fatihah di komentar ke Imam As-Sawi Al-Maliki bahwa surat Fatihah kan ternyata senami-nami sesuai dengan faidah fadilah surat Al-Fatihah. Dijelaskan pertama ia disebut surat Al-Fatihah karena memang pembuka setiap membaca Al-Quran maka orang kena surat Al-Fatihah disebut Al-Fatihah. Al-Fatihah. Kedua, Fatihah ia bisa disebut Fatihatul Kitab, pembuka kitab Al-Quran. Setiap orang yang ngaos Al-Quran, anak-anak Quran ngaos Al-Quran diawali ku ngaos Fatihah. Kuncinya kitab Al-Quran aya dina surat Al-Fatihah. Dikomplit baik mengenai masalah tauhid, masalah hukum, masalah keimanan, masalah
duniawiyah, masalah ukhrawiyah itu ustumilat di Fatihatul Kitab, bisa terkandung ayat dengan Fatihah. Al-Fatihah. Nukatilu Al-Fatihah disebut Ummul Quran. Ummul Quran. Nanta umul. Induk, ibuna Al-Quran. Al-Fatihah disebut Ummul Quran, indungna Al-Quran. Dalam nilai baca Quran, ulah waka ka anak, saheula, indungna heula baca. Al-Fatihah disebut Ummul Quran. Pokokna dina Al-Quran. Kaopat Al-Fatihah bisa disebut surat Al-Kanzu, pergudangan harta. Asal usulnya kan juga pergudangan harta. Nah sebabnya disebut Fatihah surat Al-Kanzu, sebab Al-Fatihah ini diturunkan lagi ke Allah langsung di hadapan arsy. Di hadapan arsy. Jadi arsy itu kanzullah, tempat stok pergudangan di Allah, baik rezeki manusia, ilmu manusia, hidayah, taufik, amalia, segala macam pangkat jabatan diturunkan ke Allah min tahtil arsy di hadap arsy. Bahwa ibu-ibu mah sok rajin ngaos doa kanzul arsy. Ya, bahaya doa kanzul arsy. Ini pergudangan arsy. Isok ngaos eta doa kanzul aras kan aya dina Madhu Syarif dina Dalail ge aya dina perjanji aya pergudangan aras diaos. Fatihah disebut Al-Kanzu. Kalimat Fatihah disebut surat Al-Kafiyah. Al-Kafiyah mencukupi segala hal kebutuhan manusia dunia sareng akhirat. Maka baca Fatihah. Surat Al-Kafiyah cukup. Dina salat cukup baca Al-Fatihah. Surat Al-Quran dan Fatihah nu dirukunkeun. Surat anu sanes hukumna sunah. Ini sekolah. Segala hal termasuk bisa nyukupan lahir batin, bisa nyukupan dunia sareng akhirat dina Fatihah. Kita bahas. Kemudian nu kagenep Al-Fatihah disebut surat Al-Wafiyah. Al-Wafiyah, wafi wafa, anu nohonan ka urang segala kebutuhan manusia. Cukup ngaos surat Al-Fatihah wal Al-Wafiyah. Kan kadang-kadang urang sok guru-guru urang anu akhir urang rata-rata hampir diawali ngaos Fatihah. Karena Al-Fatihah adalah Al-Wafiyah anu nohonan kabutuh manusia. Hampir sampai serkafiyah dari Al-Wafiyah. Serkafiyah termasuk anu nohonan kabutuh kausahan dina sholat. Fatihah bagus dina sholat, insya Allah sholatnya dianggap sah bagus. Kemudian anu katujuh Fatihah disebut surat Asy-Syafiyah. Asy-Syafiyah surat cageran, surat sehat, surat waras. Cager jalma lamun selalu baca Fatihah. Waras jalma lamun selalu baca Fatihah. Syafiyah baik syafiyah waras dirina, waras keluargana, waras hartana, waras segala-galana lahir batin. Nah, surat Al-Fatihah. Al-Fatihah disebut surat Asy-Syafiyah. Bukan 8 Al-Fatihah disebut surat Asy-Syifa. Nan syifa obat. Al-Quran seluruhnya adalah tadi terus jauh obat disuruh nazilul Quran wa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Seluruh ayat Al-Quran adalah syifa, ubar. Tapi Fatihah lebih jadi syifa, lebih jadi ubar. Terus Bapak Ibu kudu penyakit naon bae, penyakit lahir, penyakit batin kudu dibarengan ku ubarna surat
Al-Fatihah. Karena Fatihah disebut surat Asy-Syifa, obat. Luka salapan disebut Ashabul Masani, 7 ayat anu terusan dibaca, 7 ayat anu terusan dibaca dina sholat, termasuk Bismillah bagian dina Fatihah. Kami madhab Syafi'iyah, Bismillah masuk pada Fatihah ayat pertama. Upamanya ayat madhab anu menyatakan Bismillah termasuk Fatihah tapi masuk Al-Quran, tapi termasuk Fatihah, itu madhab Maliki, maka tetap surat Fatihah ayat 7. Ayat 7 na ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ayat pertama alhamdulillahirabbil alamin. Itu dari madhab Maliki. Berbeda dengan madhab Hambali. Di madhab Hambali baca Bismillah sir, sampai jaharna alhamdulillah. Madhab Hambali tetap menyatakan Bismillah bagian tina Fatihah. Kalau dibaca imam dina sholat baca sir, baca pelan-pelan, tapi bagian tina rukun. Kita kalau madhab Hambali, ya, bukan disebut Ashabul Masani Fatihah. Kemudian buka 10 Fatihah disebut surat An-Nur, surat cahaya. Cahaya hati, cahaya lahir batin, berulang ngauskan surat Fatihah. Diauskan ke zaman utos mawar. Misalkan Fatihah itu jadi nur, jadi cahaya di alam kubur. Al-Fatihah bisa nyangan di alam kubur, bisa jadi cahaya, termasuk seluruh ayat-ayat Al-Quran. Kemudian Al-Fatihah juga bisa disebut surat Ar-Ruqyah, surat jampe, Ruqyah, surat jampe. Terus bapak ibu lu nek ngajampe sahabat, mau jampe kan tinggal bacakeun we surat naon? Fatihah, beres. Jadi ulah kudu lu anu teh jampe, ulah nolak, jampe bae. Ruqyah, surat jampe Ruqyah. Jadi sanajan eta guru-guru urang tukang ngajampe dengan waktu sanajan kalimat ka mana-mana tetap modal nama surat Al-Fatihah. Di sanajan ngajampe makenan lamun teu make Fatihah ulah afdol. Kurang afdol, bahkan lambat diijabah Allah. Kemudian surat Al-Fatihah disebut surat Ar-Ruqyah. Ruqyah dan Ruqyah lain Ruqyah model di TV sama model tanya ke media apa model begitu. Ruqyahnya jampe. Anu ke-12 surat Fatihah disebut surat Alhamdu wa syukur, surat syukur, surat muji ke Allah karena dia ayat alhamdulillahirabbil alamin. Terus urang syukur, urang kada rezeki, syukur sehat, maaf surat Fatihah. Sebagai tanda syukur, bukan rezeki, sehat, awak boga ilmu, anak lulus sekolah, syukur. Baca Fatihah. Kemudian ukat 13 disebut surat Ad-Du'a. Fatihahnya surat Du'a. Karena di awal di Bismillah sampai waladdallin itu ternyata eusina doa. Secara singkat, Bismillahirrahmanirrahim, ulang hayang di belas asih hayang dikaruniaan ku Allah. Dikaruniaan di dunia, dikaruniaan di alhamdulillahirabbil alamin. Eta doa supaya datang rezeki. Ar-Rahman Rahim terus. Malik Yaumiddin, ya kana na'budu wa iyyaka nasta'in, minta tolong ke Allah. Jadi wajar untuk surat Fatihah disebut surat Ad-Du'a. Kemudian surat Fatihah oke, 14 disebut surat Ta'limul Mas'alah, ngajaran sakabeh masalah manusia, masalah agama. Karena di Fatihah terkandung atas sebuah masalah. Fatihah terkandung sebuah masalah tentang tauhid, tentang akhlak, tentang hukum, tentang muamalah, tentang akhirat, tentang surga jeung neraka, tentang kelompok-kelompok anu non muslim seperti Yahudi jeung Nasrani terkandung di dina ayat
ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kan surat Fatihah disebut surat taklimul masalah. Jadi lamun hayang pinter boga ilmu manusia, cukup membahas secara luas surat Fatihah bae pinter manusia. Pinter urang. Ya. Ngabahas jero-jero faedah surat Fatihah bae eta urang tos pinter. Tos dinya terkandung. Tapi urang bahasana hebat. Kali 15 surat Fatihah disebut surat Al-Munajat. Surat Munajat, munajat doa ka Allah bari teu katerangan ku batur. Jadi harewos. Asal mana munajat teh harewos. Harewos ka Allah teu ngomongin tadi teh bari tahajud. Tos tahajud ka doa ka Allah, kan doa bae ka Allah. Kalau ada munajat harewos ka Allah. Isok ibu-ibu harewos. Kata tangga. Ada urang nabae. Ada urang nabae. Pagi jeung pada urang nabae. Sakampung kabeda. Munajat teh harewos bae doaan ge Allah. Gusti abdi geuring hayang cakeun. Gusti abdi hayang boga ilmu. Gusti panen abdi tahu dia hayang bagus. Munajat ka Allah. Surat Fatihah. Kunaon kadoanan teu bisa doa nu lain cukup Fatihah. Cukup surat Fatihah. Karena Fatihah surat Al-Munajat. Nu ka-16 surat Fatihah disebut surat At-Tafwid, surat masrahkeun diri urang ka Allah. Pasrah diri urang ka Allah, dunia akhirat pasrah ka Allah. Tinggal bismillahirrahmanirrahim. Pasrah hayang dunia, hayang sehat, hayang ilmu, pasrah ka Allah melalui surat Al-Fatihah. Di ayat kalimat na'budu wa iyyaka nasta'in. Pasrah tafwid ke Allah, pasrah diri ke Allah. Di tafwid mah rada jeroh tina tawakal. Tafwid ya tawakal ya tafwid. Lamun tawakal mah bari digawean, bari tadur misalnya, bari tawakal Allah. Gusti tadur abdi bae bagus pare abdi. Salat abdi tarima bari digawean. Ari tafwid mah bener-bener tersanaja teu bari ngagawe teh bener-bener tafwid pasrah diri ka Allah. Cukup membaca surat Al-Fatihah. Tafwid. Surat 17 disebut surat As-Su'al. Surat As-Su'al. Fatihah surat As-Su'al. Karena dia ngandung masalah, ngandung pertanyaan. Tanyakeun ge Bismillahirrahmanirrahim. Ngandung pertanyaan. Allah kan marahmah, welas kasih, cek cantik, cek abah kalau diterjemahkan kang welas kasih di dalam dunia dan akhirat kan gitu. Maksudnya rahmat Allah dia dibikin ke seluruh manusia. Jangan kan mukmin, nu kafir ge diberi rahmat Allah di dunia mah. Nu kafir dia sadana rahmat Allah lain mukmin bae. Maksudnya eta rahmat Allah supaya dia sadar. Memeh bae supaya iman. Terus ada lagi manusia makhluk Allah di bumi nu dek ibadah, nu terok ibadah, nu iman, nu teu iman, sadaya ge meunang rahmat Allah. Rahmat Allah sadaya. Nah, engke meunang di akhirat nu meunang rahmat Allah, rahim Allah kan khusus jalma mukmin. Jadi masalah pertanyaan. Alhamdulillahirabbil alamin terus masalah soal pertanyaan dirinya beta gitu. Sejarahnya panjang ketika surat Fatihah turun, ketika surat Madaniyah, orang-orang Yahudi dan Nasrani di Madinah dan pertarosan kanjeng Nabi dirundung masalah di kaum kelompok Yahudi dan Nasrani. Kemudian Al-Fatihah oke bisa disebut surat 18. Al-Fatihah disebut surat umul kitab, pokoknya kitab. Tadi mah umul Quran, ini mah umul kitab, pokoknya kitab. Kayaknya pakai. Lamun para ulama nusul tafsir, para ulama nusul fikih, para ulama nusul kitab iman, nusul kitab tauhid, tetap eta sadayana bersandar kepada Al-Quran. Dina Al-Quran yang paling pokoknya adalah Fatihah.
disebut umul kitab. Pokoknya kitab saja. Tekaji jelema bisa baca Quran tapi itu bisa baca Fatihah. Tekaji. Belum makan nikah. Jam kabul pakai bahasa Arab. Mobil tuh di kamar, rumah di tempat pun. Ahli akan nikah bisa bahasa Arab, masa Fatihah juga bedegong. Terus nanti kejadian gitu. Penggagahnya santri ketika nage, kanggo bahasa, tes bahasa Fatihah, itu lulus. Nah, jadi udah sampai terjadi gitu. Lukas 18, nah, disebut Fatihatul Quran. Fatihatul Quran, pembuka Al-Quran. Setiap orang ngawas Al-Quran tetap kudu ngawas Fatihah. Kan udah ngajarkan anak kurang, namanya Al-Qakumut, namanya Al-Asli, namanya Alif Lam Mim, tetap Fatihah heula. Pokok Fatihah, pokok Fatihah. Nah, nu terakhir ke-20 Fatihah disebut surat As-Salat. Fatihah disebut surat As-Salat. Surat karena memang Fatihah ia pikeun ngaksakeun ibadah salat. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Quran. Teu sah dalam salat lamun teu baca Fatihah. Mampu. Lamun teu mampu baca Fatihah tapi dia Islam aya salat bae baca naon? Ya Fatihah can bisa. Baca bae kalimat-kalimat anu sederhana kira-kira teu ngalewihan panjangna baca surat Fatihah. Apa kajalma sama sekali anu bisa baca Fatihah. Sampai kaya jalma can mampu kan baca Fatihah. Dorangka. Lamun teu belajar, lamun teu ngaji. Can bisa keneh ngaji teu daek. Aya can bisa mah mungkin dimaklum ku Allah. Tapi teu daek belajar ieu dosa. Terus Bapak Ibu hadirin, sengaja ibadah secara singkat diawali kaos tafsir ya, tafsir Al-Fatihah diawali ku nami-nami surat Al-Fatihah supaya orang lebih yakin dina sholat atau dina nambah ketika orang ngaoskeun surat Al-Fatihah. Ternyata isi kandungan Al-Fatihah di laut orang seperti itu. Fadilah hikmah fadilah. Ai terjemah nama sadana insyaallah tos ngarti. Terjemah nama ngan makna mungkin ulah seueur teu ngarti sebab beda terjemah sareng makna. Terjemah bagian tina makna. Makna secara luas lebih tina terjemah. Teu saukur urang bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Itu kan terjemah. Makna secara luas mungkin ayat tambahan-tambahan. Tapi terjemah oke bagian tina makna secara harfiah, secara terlek cepat secara harfiah masing-masing. Yang paling penting kurang dari pembukaan kaos dia, dibalos kaos tadi awal Fatimah tentang surat Al-Fatihah. Insyaallah KPU akhir di awal tafsir Fatihah secara luas. Ini beres surat Al-Fatihah. Apa orang kawitan kana juz amma, apakan Al-Baqarah. Insyaallah waktu siang. Sekap sak itu pengenalan pembukaan pengawasan dia, mudah-mudahan ini dengan kalang dengan dan doakan para ajuan guru, para ustaz, para sepuh-sepuh guru-guru urang sadayana pasaran sehat, kesabaran, tambah ilmu, tambah barokahna. Doa guru-guru urang, kanggo urang muga-muga dijabah Allah Subhanahu wa taala. Hatur nuhun disampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.